Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Sarnong Kranse, non birta angton pen arju-ik tha. Lorulangso Chephongsa Jir arong along ta than roker karkli ajaimek kepadopon abirta nangle. Niphai pho Arkoi arni so Karbi arat do-an than rongker karklipon asonsi Lorulangso Chephongsa Jir arong along ta than rongker arkliponlo. Bangso ajaimek along Diphu Municipal Board Chairman Rakro chetongdunsi hongjai sitame ingpuponthu. Rongker, ai ko pini generator ko, so rongker karkli. Rongker ahirjume kadokave aphanta pajirlo. Lapen pini dak Chephongsa Jir Development Committee kadokave asai anta cherap chetongdunpo pusi neli thelo. Puthot kadokave si neli nang kok. Lapente than rongker karkli Silver Jubilee katalon kejutsi arnilo puta Chephongsa Jir rong asar Ram Teron ahin pen nangthandun. Pon. La ningkan ingkoi ra phong bong nelitum penang keduk kesung pen bang seta nangklem bong bang bong sela nangkelelo. Lasi laso angbong nelitum Diphu athan, laso athan si Inglongkiri athan, laso athan si Hemphu Mukrang Rasinja, lapen ke Deopani. Deopani. Lahai athan aphan dak do pen nelitum charsung chachak ponsi klem ponbomlo. Lasi pini lethot letha ningkan ingkoi ra pho chok lethot seta thok ponlo laso angbong mesen. Lasi laso angbong mesen pen pasi non kevangjilang arni ta nelitum thok ponbom di. Lasi nelitum la rongker karkli nangkok adim ke aron barim aron ateng pulote ilitum aniyom niti do. Hemphu Mukrang aso pen dak, lasi Hemphu Mukrang aso pulote chethok pon nangkok, chir pon nangkok. Aron barim aron pen karkli aphi do nangkok. Lasi nelitum dak rong isi chingvai chingsai pen, labang ke ilitum rong rup sengdet pen, penang pen rong rup kesen abang ke ningkan thomkep ra kethom, 33 years lo. Lasi la 30 years angbong, 33 years angbong seta nelitum rong angbong arlo nelitum chingvai chingsai pen siti nang angdeng pen klem ponsi pini an pachunlo. Lasi non lethot ta la ningkan ingkoi ra pho kechok Ruptalin katalon ta nelitum than rongker development committee do, rongker aklam, lasi nelitum cherap cheri. Lasi siti nangdeng ta klem ponsi pini anta jo non ilitum theklonglo, Hemphu Chotai to non ingpupo, lasi sar Rakro Diphu municipal chairman alangli vangbomlo, lasi lahai jok ta klem ponbomlo, laso athaksi nelitum along do, ladak ilitum athengno non halaso niyok ibomlo, lata pachundunpo, seta non mat nelitum klem ponbomlang, PU tiktik lang labang ke, lasi Karbi ajutang, aron barim ajutang pangtangji aphan nelitum bor-ibom, lasi ansose Tebok Terai arong ba Donrap atum lethot ta laso nangcherapji aphan nelitum ahin pen choningri, lasi press media atum aphan puthot nelitum ning aklong pen la pini Ruptalin katalon along nelitum dak Tirikam amei do, lasi la kado ahin pen nelitum atum aphan ning aklong pen chorosi neli la ansose aphrang kedam thek aphan nanglitum press media atum aphan ta arnam along hirjume hanglo, nelitum le aphan lethot seta nelitum aphan arnam. Lumbajong constituency keparlo angkang Disama Lakhahini Sarmen Hanse arong along ta Arkoi pho arni than rongker karkli mesen pen pachunpon abirta nangle. Bangso arong along kedamtang penang an aningkan pen nangklembom vangbomsi penang lethot ta than rongker karkli ajaimek pemanponlo. Rong asar Dorsing Hanse lapen Sarmen Hanse Village Development Committee atum charlinponsi Arkoi pho arni than rongker arkliponlo. Bangso along karklipon lake Hemphu Mukrang Rasinja, Inglongkiri, Inglongkehai, Than Murti, Longri Chikema, Than Chikema, Kraikre, Longle Ahi-i, Disama lapen Dikring henlo. Vomut vokan heihui ta mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Bangso arong don 67 an do lapen arta pining anke 99 an dolo pusi SVDC meiphu Sanjay Terang lapen Dihin Rimbang Sarim Bey atum pen pachinipon. Lasi pini arni adap adap pen nelitum hako pen pini kali, penap kali, nelitum ke Rongbari mane ba Rong hini ne. Ningkan 1932 pen sita nelitum kedo. Neli pu atum, neli phi atum akai pen nelitum dolo, thaklo, domebom, thakmebomlo. Lasi ningkanvang ta nelitum rongsopi, rongsothe, rongsori do, rongpharo do, angthung do, angkep do, lelo do, yalo do, chirung chere, kuti chelang, so chelang, kaka chelang, ha chelang, sok sang chirung chere pensi nelitum ningkanvang ta. Pini arni asong apotsi to ningkanvang ta nelitum kam pachunbom. Lasi arnam ta banang rabomlo. Chokolo, chehanglo. Lasi ningkanvang ta nelitum choklem me, chodam me, kedam aling, keju aling, keri aling, kemang aling. Tiko kave, temang ave, rongde, mane, rengdok kedo, rengni kedo, kenang kedo, pite kedo, kedam arong, kedam rok, sulong. Boche aphan, ingtung aphan, boche hang-et, ingtung hang-et, boche tarji, ingtung tarji pulo. Lasi nongpi hang-et, nonglo hang-et, lasi nongpi longji, nonglo longji pu. Pini, nelitum ta jo. Neli rat pen, neli tet pen. Lasi kai ateng, kai arni, kethok aphi, kachejir aphi, bang, humun kanang thanlo, lan cholo ni. Si aphrangsi nelitum dak pini 5 tarik Rongker arni nelitum Sarmen Hanse Village Development Committee pensi nelitum totally ke karjap lo. Dodi buphean tame, kachirung lo, sab sab dos tame, kesemanan ke nelitum si squad out lang. Lasi, menurut bukan ke kan, besar teman kan ini bini. Kan ada to. Lasi, yang kilang itu me, lang sesi, mane, charjap to, an ke body to lo, mane, ajat kiri akang tame nelitum pachun lap. Body pon lo, itum la isi, mane, rong rup pute isi, mane, development committee abang isi, debate nai, isi nelitum, laso abang ke rong arat, mane, kebi kethe, mane, nelitum chingvai isi committee senglo. Sarmen Hanse Village Development Committee pu senglo nelitum isi. Ajat akam pu nelitum charjap thek ko laso committee senglo. Lasi alam ke lam lo, mane, dak Sarmen Hanse arong arat pen pini nelitum ningkan isi pen than Rongker chesai pon abangke lalo. Nelitum labangso arongker apotsi nelitum charpi chipi pon nangkok ma, lasi nelitum ove kimi atum tame pi apotsi nelitum labangso abang bor-i nangkok ma, lake nelitum Karbi atum ke methang ajutang jubat, methang ning buton, methang Karbi aphu abangke Karbi atum ke nelitum Honghari atum ke kenangsot pusi nelitum non ove kimi atum tame bor-idunlo, nelitum la Sarmen Hanse Village Development Committee ahin pen tame, an nelitum labangso arong tame angtan kali bin. Bor-ilo lasi pini umut bukan pen tame kurusar pen, along pi ateng pulo tangte, kai ma nelitum chiklem kurusar pen, lasi nelitum ove kimi atum tame ning thelo, lasi pini Arkoi chiklo ningkan 2022, Arkoi chiklo tarik 7 arni, thanong ke Sarmen Hanse arat kali ring niji pusi ning thelo. DAY-NULM mate Deen Dayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission pen rongsopi arlo tovar ari kulat kangdun mate street vendors atum aphan methang akeng pen kacharjap thekji aphan sorkar pen avarsai kepanong pon do. Bangso aphuthak Hamren Municipal Board penta saideng pon pusi penang an keklem kedam pado pon tanglo. Pini lethot ta DAY-NULM PM SVANidhi scheme kirui thu amei Hamren Municipal Board along kepaman pon abirta Hundor Kro pen Karbi Sem along birta pale. Chairman Biren Tisso kachari pon amei along aluhi aman pen State Mission Director Pachami Choudhury, ACS State Project Manager Skill Rakib Ahmed, West Karbi Anglong ADC Dahidur Rahman, ACS Borjen Rongphar, Project Manager NULM Karbi Anglong Autonomous Council Diphu atum chetongdun. Jaimek along Baithalangso, Dongkamukam lapen Hamren Municipal Board Ward Commissioner atum jokjak lun ke-endunji abangphu bangphi atum chetongdun rinti. alohi sarpi Pachami Choudhury ACS pen Self Help Group kadokave atum methang akeng koson pensi karjap thekji lapen SHG atum sai keklem pon nangji aputhak alangli pen ingsir ingchap ponsi than pachini tekang. ইয়াতে মই আমাৰ Honourable Minister, Department of Housing and Urban Affairs, তেখেতৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মৰ্মে আহিছোঁ। তেখেতে বিচাৰিছে যে NULM, DAY NULM যিটো মিছন আছে, centrally sponsored scheme হয়, তাৰে অধীনত যিখিনি মহিলাসকলক আৰু ইভেন পুৰুষসকলক যিখিনি চৰকাৰে সুবিধা দি আছে, সেই সুবিধাখিনি যাতে আমি ল'ব পাৰোঁ, গোটেই মানুহখিনি সজাগ হওক এই সুবিধাখিনিৰ বিষয়ে, সেইখিনি তেওঁলোকক থুলমূলকৈ মই আজি বুজাই দিলোঁ। আৰু মই আশা ৰাখিম যে ইয়াৰ পৰা কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা মেক্সিমাম আমাৰ বেনিফিচিয়াৰিজ হওক এই মিছনৰ আণ্ডাৰত। আৰু আমাৰ আৰু এটা আছে, PM Svanidhi বুলি স্কিম এটা আছে, যোনটো ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডাৰ্ছক 10,000 টকা, তাৰপিছত ছাবচিকুৱেণ্টলি 20,000, 50,000কৈ দিয়া ফেচিলিটি আছে। সেইটোৰ ক্ষেত্ৰতো অকণমান তেওঁলোকক অৱগত কৰিলোঁ। অলৰেডি স্কিমটো চলি আছে, ভালেই পাৰফৰ্ম কৰি আছে। আৰু যাতে বেনিফিচিয়াৰিজ এই স্কিমটোৰ আণ্ডাৰত হওক, সেইখিনি। Pini birta ke la-an si kangton-iklong, dome thakme, kurvangthu.